ofn. Bydd yn wrol. Paid â llithro. Bydd yn ddewr, yn gryf, yn gariadus. Mae'n codi gwallt y ben. Mae cwrdd â phobl newydd neu ddarllen yn uchel yn gallu codi ofn. Dwi ti ddim yn wan os wyt ti'n ofnus. Mae pawb yn teimlo'n ofnus weithiau. Ymladd neu ffoi. Mae pobl wedi teimlo ymateb ymladd neu ffoi ers dechrau cerdded ar y ddaear. Pan oedd dyn ogof yn gweld neidr, roedd 2 ddewis. 1. Rhedeg i ffwrdd. Ffoi. 2. Ymladd ar neidr. Ymladd. Mae dy gorff yn paratoi i weithredu'n gyflym, neu i ddianc. Mae'r ymennydd, mae rhyddhau hormonau straen, llygaid, canwyll y llygaid, yn chwyddo a gweld drwy dwnel, dwylo yn crynu, ceg yn sych, breichiau, mae'r blew yn codi, croen yn cochi, stumog, y broses dreulio yn arafu, clistiau yn colli cliw, calon, curon gyflymach, cyhyrau yn mynd yn dyn, pledren yn ymlacio. Wyt ti'n gofidio llawer? Efallai dy fod ti wedi etifeddu hyn o'r teulu. Beth yw'r gwahaniaeth? Ofn a gofid. Dyma eiriau am deimladau anymunol pan mae rhywun yn ofnus. Ond, beth yw'r gwahaniaeth? Ofn, teimlo braw. Rwyt ti'n gallu ofni'r tywyllwch neu rhywbeth dychrynllyd fel neidr. Gofid, poeni. Rwyt ti'n gallu gofidio am wneud ffrindiau mewn ysgol newydd neu am basio dy braws i llafu. Ofn. Gofid, beth os yw'r gath yn dod allan? Yn gweld y gwahaniaeth? Llygoden ofnus. Mae llygoden yn teimlo'n ofnus oherwydd bod perygl ger llaw. Bydd ofn yn gwneud iddi redeg i ffwrdd. Llygoden ofidus. Mae'r llygoden yn poeni y gall fod cath o gwmpas. Mae hi'n ofidus. Beth all ddigwydd, what could happen. Sut i setlo gofid? Mae gofid yn gallu troi pethau bach yn bethau enfawr. Ond, rwyt ti'n gallu lleddfu dy ofid. Wyt ti'n gofidio am unrhyw un o'r rhain? Mi ydw i. Mae llawer o blant yn gofidio am y pethau hyn. Cwrdd â phobl newydd, yr ysgol, problemau yn y teulu, rhywbeth cas yn digwydd, cwerylau a ffrindiau, bod yn sâl yn yr ysgol, anghenfilod ar tywyllwch, bwlio, profion. Mae gofid yn gallu tyfu a thyfu wrth i ti feddwl a mynd yn fwy gofidus. Dychmyga dy fod gen ti ffon hyd. Nawr ddefnyddia hi i wneud i dy ofid zap. Fynd yn llai ac yn llai ac yn llai. A wedyn dyflannu. Dwed wrth dy hunan, dwi'n ddewr. Dwi'n gallu gwneud hyn. Dwi'n gryf. Ymarfer datrys gofidiau. Gwna'r ymarfer hwn ac edrych ar dudalen 26 am ymarferion anadlu hefyd. Rydym wedi edrych ar heina wedyn. 1. Gweithio'r peth allan. Weithiau mae'n amlwg am beth wyt ti'n gofidio. Dro arall dydy hi ddim. Ysgrifenna dy ofidiau neu sibryda nhw o'r dy hoff degan. Gweld beth sydd wir yn dy boeni di. So if you're worried about something, write it down. Or maybe whisper it to your favourite toy. Mae'n rhy anodd datrys rhai problemau heb help, fel problemau yn y teulu neu fwlio.
Prif 2. Meddylia am syniadau. Meddylia am syniadau mwyn teimlo'n fwy gobeithiol. Meddylia am bethau i'w gwneud i helpu gyda'r gofid. Enghraifft, os wyt ti'n gofeidio am wneud cyflwyniad yn yr ysgol, beth am ymarfer gyda'r teulu? Os wyt ti'n gofidio am ffrio gyda ffrind, gofyn i'r ffrind ddod am de. Os wyt ti'n methu meddwl am ddim byd, nawn ni edrych ar bethau eraill chi'n neud wedyn. Cam 3, os ydych chi ddim yn siŵr beth i wneud. Mae siarad am dy ofidiau gyda ffrind da neu oedolyn sy'n llawn gofal wir yn helpu. Cofia rannu dy ofidiau. Remember to tell somebody what you're worried about. Dwed. Gwell rhannu na gofidio heb help. It's better to share than worry without any help. Mae gwyddonwyr wedi profi bod rhannu'r problem yn lleihau'r straen. Felly mae'n really bwysig, os ydych chi ddim yn gwybod sut i weithio pethau allan, ydych chi methu meddwl am syniadau, siaradwch gyda rhywun. So remember, if you can't work it out, if you're unable to think of ideas and how to make things better, how to practice things, gofynnwch am help, ask for help. Dechrau newydd. Mae newidiadau mawr yn dy fywyd fel ysgol newydd neu gael bres ar dy ddannedd. Mae'n gallu codi ofn. Mae nerfau'n naturiol. Dydy pobl ddim yn hoffi newid ac mae gwyddonwyr yn gwybod pam. Mae'r ymennydd yn gweithio i greu arferion. Mae'n anodd newid. Mae dy ymennydd yn hoffi sicrwydd. Gall unrhyw beth ansicr dyfygwth. Gall newid effeithio ar ein perthynas ag eraill. Mae pobl yn byw mewn grwpiau fel arfer, felly yr ydyn ni'n gofidio os oes unrhyw newid i hyn. Wyt ti'n teimlo'r pethau hyn pan wyt ti'n nerfus am rhywbeth? Pen tost, trafferth cysgu, sal, eisiau crio, methu penderfynu, dwylo chwyslyd, pili palod, poen bol. Petai dim byth yn newid, fyddai dim pili palod. Dyna hyfryd yn dy. Mae nerfau'n gwneud i ti ddylu gen. Mae angen anadl ddofn ar dy gorff. Echel yr ymennydd a'r perfedd yw enw gwyddonwyr ar y cysylltiad rhwng dy ben a dy golyddion. Dyma ni ymennydd, perfedd. Os yw dy ymennydd yn poeni, mae'n upsetio'r microbau yma. Microbes yn dyfal. Mae microbau pitw bach yn gallu effeithio ar dy ymennydd. Felly mae'n fel cylch. Mae echel yr ymennydd a'r perfedd yn gallu creu cylched o deimlo'n sâl. Fel arfer, dydy'r gofidiau ddim yn para'n hir. Byddi di'n dod i arfer ar her newydd. So the brain likes to have things in a certain way and it doesn't like change, which makes it difficult. And we like to live in groups, so any change to a group makes us feel a bit unsettled. And the worrying about things affects the microbes in your guts, and also the guts then affect the brain as well. The microbes affect the brain, so it's a circle. Beth i'w wneud pan wyt ti'n newydd? Dyma awgrymiadau dy helpu di gyda bron unrhyw beth newydd. Tria ddod i wybod cymaint o phosib. Cer i ddiwrnod agored yr ysgol ac edrych ar y wefan, rhywbeth peth yn barod noson gynt y dillad, yr offer cywir ag ati, cynllunio rhywbeth arbennig enghraifft pecyn bwyd gyda dy hoff fwydydd. Cofia, mae'r ysgol neu deintydd neu lle newydd, beth bynnag yw yn gwybod dy fod ti yn newydd. Bydd rhywun yn dy roi ar ben y ffordd. Bydd yna bobl sy'n helpu ac efallai mentor hyd yn oed. Dechrau'n anodd? Dydy popeth ddim yn mynd
yn iawn yn syth ac efallai byddi di dal i fod yn nerfus am ychydig bach. Meddylia, bydd rhywbeth rhyfeddol yn digwydd. Bwyta frecwast iachus, bydd bwyd da yn gwneud i ti deimlo ac ymdopi'n well. Meddylia am y pethau da yn lle'r profiad newydd. Rhestra pethau ti'n edrych ymlaen atyn nhw. Sonia am dy ofidiau wrth oedolyn gofalgar i dywelu dy feddwl. Tyna anadl ddofn, ymdywela ac edrycha ar y ffeithiau heb boeni. Cofia am ryw brofiad tebyg yn y gorffennol a sut ymdopes di. Os yw'n gwneud ffrindiau'n adnodd i ti, cofia dy fod ti'n gallu cymryd amser. To help you with going somewhere new, why don't you go to an open day or visit beforehand? Prepare the night before, like your clothes. Maybe think about making a nice lunch for yourself. Eating healthy breakfast helps make you feel better. Instead of thinking about the new experience, think about things that you enjoy. Make a list of things that you're looking forward to and talk to somebody about what you're worried about. Breathe deeply, tawela, and then just look at the facts without worrying. Think about the last time something like this happened and how did you cope with that. And this can take time, and that's okay.